Nyob zoo na kwv tij na, hnub no yog ib hnub zoo na, hmo no yog ib hmo zoo os. Hnub no yog hlob li nyug hnub na, hmo no yog hlob li nyug hmo. Hnub no kuv hnov tias yog tij laug Siv Yis Xaiv Kaub Vwm Npab ntawd ua tau teb chaws lawm, ces kuv caw nej kwv tij Hmoob los nrog kuv mus na. Peb yuav mus nrog Siv Yis tham seb yawg lub teb chaws nyob twg lawm. Yog kwv Paj Pob Tsuas na, nigga, you beat me to the punch. Alright, it's my turn now. Ah, shit. Hello. Nyob zoo os. Kuv yog Vam Ais, Vam Ais Ntuj. Kuv hu Vam Ais Paj na ha. Vam Ais Paj. Nyob nram Sacramento. Kuv cov kwv tij nyob nram no, peb tham tham txog koj es hais tias koj ua tau teb chaws no es peb xav tuaj koom koj no. Email, peb cov niag Laus no peb tsis txawj siv email ne. Nej puas muaj cov hluas es muaj chaw sib tham mas es kuv mam li ua rub nej los tham mas. Ua li hais, peb cov niag Laus no ces peb tsis paub es hnov txog koj hais tias koj ua tau teb chaws lawm es peb muaj siab thiab es peb cia li hu tuaj nrog koj tham seb puas muaj tseeb no na. Peb cuab kwv tij, peb cuab kwv tij Hmoob Lis no ces peb Hmoob Lis thiab Hmoob Lauj na, peb muaj 19 yim diam os. Muaj tiag, tam sim no kuv twb tso lub teb chaws tawm rau saum Facebook, peb los sib hais, peb muab cov lus tham rau ntawm Hmoob 18 xees. Lawv hais tias yog coj Vaj Pov rov qab los tsa tau los los lawv tsis yuav no na. Es koj twb hais tias koj yuav coj Vaj Pov los rau peb saib no es peb twb tos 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 txog hnub no es peb tsis pom ne. Cia siab ua luaj lawm. Peb twb yug ob peb tug yug tug twm tos lawm. Puas yog mas tsis tau zoo sij hawm ntag. Tsis tau zoo sij hawm rau qhov tias tam sim no cov neeg uas tsis mloog lus, cov ua neeb ntawd ces lawv tsis kam ua qhov zoo ces tsam no lawv plam tas lawm, peb tsis yuav lawv ntag lawm. Cov niag neeb mas txiv neeb mas lawv tsis yog lam nyob lam ua neeb, lawv los ua neeb coob coob no mas yog lawv mloog kuv hais, kuv kom lawv los mus ib xeem Hmoob no mas peb los tshau mas heev tshaj plaws. Kev los tshau los lim no mas yog twg twg tsis ncaj ncees mas tuav qe xwb mas qe tawg lawm. Los tuav tshwm ciab xwb mas tshwm ciab kub tes lawm no. Mus dam kiag ib reg nplooj sab nraud coj los saib kiag xwb mas nplooj mas tsis muaj khub li, nplooj mas khaub hlab tas li no lawm. Luag cov neeg muaj hmoo mas mus dam kiag ib reg nplooj los los yeej muaj khub, yeej muaj paum muaj ntsis no lawm. Es sim thaum peb yuav tos txog thaum twg peb mam pais peb lub teb chaws mas. Nej yuav tau ua kev cai ua ntej, yog nej yog Vaj Pov cov neeg mas nej yog Hmoob Lis no ces kuv hnov ntsib Lis Lwm os, yog Lis Lwm, nej yuav tau ntsib Lis Lwm os. Lis Lwm twb tuag ne. Txom kees txom tiam, Siv Yis tsa cov neeg no sawv los tas os. Kuv mas txom kees txom tiam txom yim xwb. Luag hais tias txom kees txom tiam no mas lub neej no mas uas txiv yawg Tswv Cheem Rog yog tus mus hais tej plaub tej ntug, muab xyab muab ntawv coj mus daws tej teeb meem tas mas pog thiab yawg lawv thiaj li tawm tau os. Siv Yis es nej hnub no es kuv twb tsis muaj Kuv twb tsis muaj poj niam lawm, kuv nco nco poj niam es koj nrhiav puas tau tus poj niam rau kuv thiab mas yog kuv pais koj lub teb chaws na. Nej twb tsis yog cov neeg muaj txiaj ntsig ne, nej yog cov neeg muaj txiaj ntsig los ua teb chaws mas poj niam mas txiv mas zoo nkauj heev, peb cov ntxhais zoo nkauj heev. Peb cov ntxhais txiv mas coob heev, cov uas Suav txhom coj mus es muab tua tuag, txiv yawg Tswv Tseem Tso thiab niam pog ntawd yawm ntaub, lawv mus coj, Vaj Tswv Tshoj mus coj tau los. Es Paj Qaum Ntuj tus niam hluas ne, Paj Qaum Ntuj puas muaj tus niam hluas na? Nej txhob hu dog dig, nej hu dog dig li nej mas nej caj ces tsis zoo lauj. Tshuav noog koj hais tias Paj Qaum Ntuj puas muaj niam hluas no xwb as, qhov no niam lus tub qaug neeg na. Lub npe hu ua Paj Qaum Ntuj no kuv twb tsis tau hais li ntawd sav, ces nej pob ntseg lam los yog cas mas. Es twb hnov hais tias Ntxawm Qaum Ntuj tsis yog Paj Qaum Ntuj los? Tus ntsej muag qau tsw lwj ntawd es twb tsis yog neeg zoo ne. Tus twg tus qau tsw lwj na? Cov neeg hais cov lus ntawd los mas hais tias Paj Qaum Ntuj no peb tsis tau hais li ntawd lawm. Xav hais tias Paj Qaum Ntuj es, Ntxawm Qaum Ntuj no lawm. Os, xav tias Paj Qaum Ntuj no es, Ntxawm Qaum Ntuj nej mus cog Paj Qaum Ntuj no no. Txhob xav li cas no Siv Yis na, xav tau taub yuam kev lawm xwb. Cov neeg uas yuav mus pem mas yog neeg zoo xwb os kwv tij os. Yog neeg tub sab tub nyiag ces tsis tau mus li os. Neeg tub sab tub nyiag, neeg loj leeb, neeg quav dej quav cawv, neeg nyob qab tshoj tsis tau mus li os, cov mus pem peb teb chaws na. Es lawv twb hais tias Ntxawm Qaum Ntuj nyob qab choj no ne, niag tsov tom Hliv Nyug twb hais li ntawd ne, puas muaj tseeb na? Koj twb nyob ntawm koj, koj twb paub kuv zoo, kuv xav tias kuv tsis nrog koj tham yog. Kuv nrog koj tham yog. Koj hais tias koj nplua nuj npaum cas koj thiaj yuav cem kuv saib tsis tau kuv. Yog niag ntawd nyob nram Sacramento tab sis mas lawv pab los yog ib pab, lawv tsis yog neeg zoo os. Nyob qab choj no koj ho muaj nyiaj npaum cas kuv xav paub thiab lawm tus kwv tij. Kuv xav paub koj nplua nuj npaum li cas koj nyob. Kuv tsis tau hais li ntawd na. Kuv hais tias, kuv hais tias kuv hnov hais tias Li Nyug hais tias koj nyob qab choj no na. Puas muaj tseeb na, Ntxawm? Ntxawm, txhob chim mas, txhob chim mas, ua cas yus ua siab luv yog ib tug, yus yog ib tug ntxawm Paj Qaum, Ntxawm Qaum Ntuj es yus ua siab luv ua luaj na. Koj mas tsis tsim nyog li lauj. Muaj kuv khwb os. Muaj kuv khwb os. Kuv tsis zais li os. Nyuam qhuav tab tom yuav pib lom zem, kuv tab tom yuav hais lus dwb dwb xwb cas tam sim txog li no lawm, tsov tom lawm. Tab tom yuav pib xwb na. Nyob zoo na. This is gonna be part two. Tab tom yuav pib lom zem xwb tam sim ntshai na.